Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ June ha pa 28 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 13 te leh 21 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh oˇ kaˬ lo tawˆ e leh chaw gawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ g'a kaˇ htaˇ, venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh, miˬ chaˇ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ k'ai htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Choˬ kaꞈ lehˬ heh puiˉ hk'aw hpehꞈ leh, mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ la yoˬ. Chaw moˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ hk'aˆ hk'aw lo k'ai leh caˇ tuˬ ca vuiˬ caˇ e tuˬ, yawˇ hui htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Yawˇ hui k'ai tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh yuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhꞈ awˬ hk'oˆ mui-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ oˇ ve ngaˇ diˬ leh ngaˇ oˇ ve nyiˇ hkeh yawˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ nyi leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve yoˬ. Caˇ leuˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˆ ve teˇ yanˇ, 12 hk'awˍ lawˇ hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Caˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ miˇ leh yaˇ ehˉ htaꞈ maˇ shawˍ k'o, hawˉ hk'aˆ chaw mawˇ tiˉ aˬ laˬ hk'e 5000 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ awˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw gawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ, pehˬ shaˉ lo te leh yawˇ tawˆ k'ai ve hk'aˇ suh g'uiˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ a nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po te tawˆ e k'ai chehˇ ve, chaw awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ pehˬ shaˉ te leh k'awꞈ g'uiˇ yawˇ k'ai chehˇ ve, hpawˇ lo k'awꞈ g'uiˇ k'ai chehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ k'ai ve le? Behˇzehˇdaˆ venˇ hpawˇ lo yawˇ k'ai ve, yawˇ k'ai ve chi aˬ laˬ hk'e k'aw laˆ hk'e cawˬ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ kaꞈ yawˇ aꞈ nyi a leh k'awꞈ g'uiˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ caˇ tuˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi Maꞈhtehˍ liꞈ maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇpuˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi a, hpu nyiˇ ha yuˬ leh ca vuiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ lehˉ maˇ g'a caˇ taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Anˍdrehˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ chaw hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ chaw moˍ lonˉ htaꞈ mui tcuh ve yoˬ. Awˬ hpoˆ awˬ hpoˆ te mui tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh chi ve htaꞈ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, pehˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Pehˬ caˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'awˆ a nyi tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ g'awˆ ve htaˇ 12 hk'awˍ lawˇ g'a ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw leh yaˇ miˇ yaˇ nehˬ, yaˇ miˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ shawˍ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ kaꞈ 5000 g'a cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ chi ma ma ca cawˬ la ve le. Yoˇhanˬ ve liꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ k'aw hpawˇ cawˇ ve hk'e le chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ k'ai leh yaꞈ k'aw hpawˇ cawˇ ve pa taw, chaw maˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ cuˇ leh chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ kaꞈ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo aˬ htoꞈ ma pa taw chaw moˍ lonˉ chi ma ma g'aꞈ to chehˇ ve le. Co ha ve caˇ tuˬ kaꞈ meuꞈ ve hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ meuꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ gu na-e ve htaꞈ kaꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˬ gaˇ ve yoˬ. A naˬ kaꞈ na-e gaˇ ve pa taw, chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, yawˇ co ha caˇ tuˬ caˍ piˇ caˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ caˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ chaw ka naˉ shawˍ puiˉ ve pa taw, shawˍ a nyi ve hpu nyiˇ ha yuˬ leh vuiˬ caˍ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ lehˉ g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve. K'o k'o, Aˍdrehˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hkaoˍmonˇ ka taˍ ve a ca mawˬ leh, hkaoˍmonˇ g'aˇ teꞈ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh chi ve a yuˬ laˇ leh, chi ve awˬ shaˍ laꞈ ceh k'aꞈ caˇ leh lawꞈ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, Aˍdrehˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ chi hk'e te dawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve shiˍ taˍ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve awˬ lawn Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ te caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh beˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ lehˬ, haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ maˇ te caˇ kaꞈ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve chi ve htaꞈ yuˬ leh, k'awꞈ maˇ la piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo chaw 5000 g'aˇ hpaˆ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, meuꞈ ve kaˆ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ meuꞈ ve kaˆ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ ve hk'e, co ha hpawˇ meuꞈ ve kaˆ ve chaw htaꞈ kaꞈ caˍ piˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ co ha caˇ tuˬ meuꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ co ha caˇ tuˬ caˍ piˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh kaꞈ yuˬ tawˆ leh caˍ piˇ g'a ve hk'e le ve, shu htaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ pehˬ caˍ piˇ g'a ve chaw kaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pehˬ caˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, co ha caˇ tuˬ kaꞈ meuꞈ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ tuˬ kaꞈ meuꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ ceh tiˉ 5000 g'aˇ cawˬ ve awˬ maˇ jaˇ. Htaꞈ ma taw chi ma ma ca cawˬ la ve le. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e le, Yoˇhanˬ liꞈ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ hui teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve yoˬ. Teˇ hk'e tawˆ nyi hk'e nyiˇ taw cheˆ ve hk'e le, teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ kaꞈ g'a kaˇ g'a na leh, teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ k'aw k'ai hpawˇ cawˇ ve hk'aw lo kaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le yaꞈ k'aw k'ai ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ hui caˇ tuˬ pfuhˇ toˇ a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. 12 hk'awˍ lawˇ k'oˆ ve hk'awˍ lawˇ g'a ve hk'awˍ lawˇ oˇ ve lehˬ, yawˇ hui yaꞈ k'aw tawˆ e htaˇ hpeh pfuhˇ a ve hk'awˍ lawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awˍ lawˇ lonˉ maˇ heˆ le. Hk'awˍ lawˇ lonˉ maˇ heˆ awˬ. Yawˇ yaꞈ k'aw tawˆ e k'o, aˉ bo teˇ hpaˍ keu ve laˇ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ keu ve laˇ, hpeh pfuhˇ a tuˬ ve hk'awˍ lawˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aw yawˇ hui caˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ yuˬ tawˆ. Yaˇ paˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ caˇ tuˬ ve yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ caˇ tuˬ oˇ ve kaꞈ teˇ nyi ma caˇ tuˬ maˇ heˆ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw meuˍ a laˇ k'o caˇ tuˬ ve a sha pyeˇ, snack, caˇ guiˇ tuˬ caˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon chiˇ mvuh a leh pehˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awˍ lawˇ leuˉ la ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw 20 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, chaw 80 g'aˇ caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ, caˇ sheˆ dawˬ sheˆ te leh hpoˆ caˇ chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw 80 g'aˇ yoˬ law k'o, chaw 20 g'aˇ caˇ lawꞈ e ve caˇ tuˬ htaꞈ le, maˇ caˇ lawꞈ maˇ dawˬ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo pehˬ caˇ leh, le g'aˇ nuˇ shaˉ nuˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw k'o maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon pehˬ piˇ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Covid hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ le, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ ve le, maˇ cawˬ ve chaw k'o ca yuˬ laˇ. Nawˬ geh cawˬ k'o k'awꞈ yuˬ tawˆ leh cawˬ k'aw lo maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ piˇ tuˬ k'awꞈ tanˇ la k'oˆ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ awˬ ve yehˇ laˬ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi awˬ liꞈ hpu hk'aˇ hk'awꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ caˇ tuˬ ve, yawˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw caˇ guiˇ tuˬ ve caˇ tuˬ ehˉ awˬ e te keu piˇ a ve chi ve htaꞈ yawˇ maˇ caˇ caˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ taw ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a ceꞈ cawˬ a kaꞈ, ngaˬ hui mawˇ ngaˬ hui ceh tiˉ shawˍ leh faˉ caˇ chehˇ ve pa taw leh, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ ve, chi hk'e tehꞈ yawˇ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui cawˬ ve caˇ tuˬ kaꞈ caˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon chiˇ mvuh laˇ leh pehˬ laˇ ve kaꞈ caˇ ve hk'aw lo awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve, pehˬ caˍ pehˬ taw ve, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve haꞈ lu tiˍ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la htaˇ, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi mvuh leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon lawꞈ ve deˇ deˇ yoˬ le. Awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ ve nyi. Leh chi pa taw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh pehˬ caˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ law leuˉ la ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui caˇ maˇ lawꞈ ve maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ cawˬ ve hk'e le, shu awˬ pon kaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a bvuhˉ caˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shaw hpoˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ceh ve hk'aˬ hk'e te leh awˬ leuˉ ca cawˬ la g'a tuˬ le. 12 hk'awꞈ lawˇ k'awꞈ leuˉ ve pa taw, hk'awꞈ lawˇ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ lawˇ lonˉ maˇ heˆ. Hk'awꞈ lawˇ ehˉ lehˬ, caˇ tuˬ ehˉ keu tuˬ ve, yawˇ ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ keu tuˬ ve, yawˇ ve kaw tuˬ ve, aˉ boꞈ ehˉ teˇ hpaˍ keu toˇ tuˬ ve, hk'awꞈ lawˇ ehˉ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le yaꞈ k'aw k'ai k'o pfuhˇ toˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, awˬ leuˉ cawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ g'awˆ hpoˆ tcuh ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Caˇ sheˆ dawˬ sheˆ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw caˇ leuˉ dawˬ leuˉ hk'a biˇ cawˬ leh g'awˆ baˬ ve, ci nu ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa k'o meuꞈ jehˇ kaˇ jehˇ chehˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh maˇ daꞈ-o ve htaꞈ g'awˆ caˇ chehˇ ve, cawˬ ve chaw k'o hk'e leh daꞈ jaˇ ve kaꞈ g'awˆ baˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve chaw k'o, oˇ g'awˆ baˬ ve chaꞈ awˬ chaꞈ awˬ chiˇ kaꞈ k'awꞈ g'awˆ caˇ chehˇ ve, nyaˇ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw awˬ leuˉ htaꞈ a hk'e le maˇ baˬ tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon hk'a lawꞈ ehˍ te teh-a ve htaꞈ pa taw, awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Nawˬ geh lo leuˉ tawˆ la ve k'o, chi nawˬ ve maˇ heˆ. Shu ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a hk'e le taˇ poˬ taˇ baˬ tcuh tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ leh, ngaˬ hui k'awꞈ shaw hpoˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ yehˇ ve, pehˇ yehˇ ve, shawˍ caˇ ve, pehˇ caˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ la ve yoˬ. Caˇ leuˉ dawˬ leuˉ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le. Hawˉ a k'o ngaˬ hui hpu shi g'a kuiˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, loˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui pehˬ piˇ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ geh lo caˇ leuˉ taˍ ve, nawˬ geh lo cawˬ leuˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, shu ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve le. Lehˬ nawˬ shu mawˇ maˇ hk'awˇ, yaꞈ hk'aˇ shu ve mawˇ nawˬ geh ca cawˬ ve, awˬ lawn k'o nawˬ caˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ nawˬ geh cawˬ ve, nawˬ caˇ gaˬ ve aꞈ kehˉ nawˬ geh cawˬ k'o, aꞈ kehˉ ve oˇ ve awˬ leuˉ chi awˬ shu ve hpehꞈ ve pa taw loˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, co ha awˬ pon caˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui htawˇ co ha caˇ tuˬ kaꞈ caˇ ve hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve caˇ tuˬ htaˇ shu htaꞈ pehˬ caˍ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve i jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ k'o, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, ngaˬ hui yehˇ tuˬ pehˬ yehˇ tuˬ pehˬ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo haˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ taˉ tuˬ maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ taˉ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ-a teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˬ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˉ lawˉ peu nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ 5000 g'aˇ ve htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ htawˇ, awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ peuˬ. G'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ leh te g'a tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ha pa hpfuhˇ caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ yawˬ awˬ mehꞈ g'a tuˬ te ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, a shaꞈ hu g'a ve caˇ tuˬ, dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ, k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui yehˬ teˇ hpaˍ te chehˇ g'a tuˬ yoˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ ciˇ g'a tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ pehˬ piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw piˇ ve maˇ heˆ. I jaˇ ve awˬ ceuˬ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ kaꞈ piˇ g'a ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ leh, teˇ nyi ma te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ sha ve nyi ma awˬ pon loˍ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a naˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ha k'aˉ leh bon naꞈ ga laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ hk'aw g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ chawˇ te laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.